Molweni namkelekile nonke kwezi Chisave Entertainment. Guys, aludluli usuku Tata Mosamiseleku engabhalanga into ezosenza uba masithethe ezi-bloggers phayana ke ku-Instagram wakhe. So recently uye wadecide into yoba uzoposta esi sithombe nisibonayo ndisifake apha bebe kwi-graduation as nani nibona. But esi sithombe esi besingekho kanje nasisithombe apho bekukhona nomama kaMpilo. I'm sure unyawo niyalibona uba nalo unyawo lukamama kaMpilo lusavelile. Wamthi crop out ke sana and guys, i-caption yakhe ithi congratulations Mpilo for your achievement and hard work. We both know that uMakhumalo, you from the Mselegu's side, has done a great service in ensuring that you succeed. Thank you Makhumalo for job well done. Ayike abantu bebengamthuki bebemyuka. Wathi ke oyi-1, we saw this photo. Why did you crop Mpilo's mom? Umntwana is raised by many mothers and Mpilo is blessed to have 2 moms. So please do not do lento oyenzayo. Both of them contributed to who Mpilo is namhlanje. Omnye ke athi, I think it will do you and your family good if you start posting without captions, because yay into ene caption no Tata Mseleku guys iyathethisa. Omnye ke uye wafike wathi uMakhumalo from the Mseleku side. Yo, I saw the sana andithe kaloku bobayi-2 bangothobile, and the comments guys, they went on and on. So this was 2 days ago. Utata Mseleku ebetrenda ke kwi-social media platforms, and guess uba ngubani ke ngoku ozame ukurectifya impazamo katata Mseleku ngumntanakhe lo kuthethwa ngaye apha oye watrenda kakhulu uMpilo. So uye waposta izithombe apho khona umamakhe ekungithobile, and then uMakhumalo lo thina esimaziyo from Uthando Nesithembu wathi, the woman who shaped my soul, sharpened my mind, and showed me how to stand tall. This degree is ours, including ke ngoku umamakhe, biological mother, lona ebe-excludwe ngutatakhe onenza utata Mosamiseleku. Uthi every late night, every prayer, every lesson, I carry it all. Ke obviously abantu bebembulela ke uMpilo for ukurectifya impazamo ke katatakhe yoba athi nguMakhumalo kuphela omkhulisileyo. Guys, what are your thoughts? Ndiyacela mas engage and surely nizonibona on the next one. Bye.